Hay una fiesta que es especial, es la fiesta en el pesebre. Todos venimos alegres a adorar a nuestro Salvador. Muy buenas tardes, hermano Denis. Muy buenas tardes a nuestros queridos televidentes de su programa Fiesta en el Pesebre. Y hoy les compartimos una receta más para que puedan realizar en sus hogares y compartir con sus seres queridos. La receta navideña del día de hoy es bizcocho navideño de frutas. Con Jesús, la fiesta en el pesebre. Hoy les traemos una dulce receta de Navidad, bizcocho navideño de frutas. Un exquisito bizcocho navideño con aroma a naranjas, rebosante de una deliciosa mixtura de pasas, frutas confitadas, nueces y pecanas. Y lo decoraremos maravillosamente con un fabuloso encanto navideño, ideal para compartir en esta Navidad. Estamos seguras que les va a fascinar. ¡Comenzamos! Pero antes quiero pedirles que no se olviden de suscribirse y activar la campanita de notificaciones para que no se pierdan ninguno de nuestros videos. Aquí en pantalla tienen ahora mismo la lista detallada de ingredientes, pero también la pueden encontrar en los comentarios y en la cajita de información. Y no se preocupen, pues además a lo largo del video los vamos a ir mencionando. Vamos a comenzar macerando nuestras frutas pasas. En un recipiente colocamos pasas morenas pequeñas, pasas rubias pequeñas, arándanos rojos secos y damascos picados. Todas estas frutas deben pesar juntas 150 gramos o medir 3/4 de taza de medida. Ustedes utilicen el mix de frutas pasas de su preferencia. Y a esta mixtura le vamos a añadir 1/3 de taza de roncito o pisquito, o lo que más les agrade. Y de ser posible, hagan este paso el día anterior, pues así sus frutas van a tener tiempo de absorber bien todo el líquido. Pero si no tienen mucho tiempo, con unas cuantas horas es suficiente. Y no está de más aclarar que esta maceración es totalmente opcional, pero les aseguro que le va a dar un saborcito muy especial a su bizcocho. Muy bien, reservamos para más adelante. En este punto también les recomiendo forrar su molde. Yo estoy utilizando un molde de acero rectangular de 28 centímetros de largo por 11 centímetros de ancho y 7 centímetros de altura. A mí me gusta primero empadurnar con mantequilla el interior del molde. Luego forrarlo con papel mantequilla. Y luego nuevamente enmantequillar. Y finalmente enharinar. De esta manera me aseguro que mi bizcocho no se vaya a pegar al molde y no se vaya a quemar o que se forme una costra demasiado gruesa. ¿Listo? Lo reservamos. Comenzamos con nuestro bizcocho. Vamos a utilizar 300 gramos de harina preparada. Estas hacen como 2 tazas y cuarto. Y a esta harina le vamos a añadir media cucharadita de canela en polvo y 1/4 de cucharadita de clavo de olor en polvo. Y mezclamos bien. Y vamos a cernir esta mezcla 2 veces. ¿Listo? Reservamos. Ahora nos vamos a la batidora. En ella colocamos 140 gramos de mantequilla sin sal y a temperatura ambiente. Y también vamos a añadirle la ralladura de una naranja. Yo estoy utilizando ralladura de una naranja de jugo, pues en mi opinión es la más aromática. Colocamos la ralladura. Y vamos a batir estos 2 ingredientes hasta que la mantequilla se blanquee y se vea bien cremosa. Luego vamos a añadir 260 gramos de azúcar blanca o rubia
Y vamos a seguir batiendo hasta que todo se integre muy bien. Es entonces que vamos a comenzar a añadir 3 huevos medianos, pero uno a uno, en intervalos de 1 minuto cada uno. Ya añadí el primero. Va el segundo. Y ahora el tercero. Y una vez que hayamos integrado los 3 huevos, agregamos 2 cucharadas de miel. Yo le estoy poniendo miel de chancaca o panela, pero ustedes pueden añadirle la miel de su preferencia. Batimos hasta integrar y reservamos brevemente. Ahora vamos a exprimir jugo de naranja. Para esta preparación vamos a necesitar 3/4 de taza, el cual podemos obtener de 2 naranjas. Y ahora, teniendo listos nuestro jugo de naranja y la mezcla de harina, vamos a unirlos a nuestro batido. Incorporamos primero 1/3 de la mezcla de harina y 1/3 del jugo de naranja. Y los integramos de forma envolvente. Cuando todo esté bien integrado, incorporamos otro 1/3 de la mezcla de harina y otro 1/3 del jugo de naranja. Volvemos a integrar de forma envolvente. Y finalmente, incorporamos el último 1/3 de la mezcla de harina y el último 1/3 del jugo de naranja. Y terminamos de integrar muy suavemente para no quitarle aire a nuestro batido. Y ahora nos vamos a integrar el resto de nuestros ingredientes. Como nosotras hemos puesto a macerar nuestras pasas recién hoy, estas aún no han absorbido todo el líquido. Así que vamos a colarlas sobre nuestra mezcla. Y colocamos las frutas pasas ya coladas en otro recipiente. Integramos el líquido a la mezcla. Y sobre las frutas pasas colocamos 60 gramos de nueces y pecanas que previamente han sido tostadas y también picadas. Y también agregamos 3/4 de taza de fruta confitada diversa. Yo aquí tengo cerezas picadas, kiwi confitado picado y papaya confitada picada. Ustedes añadan la fruta confitada de su preferencia. Y añadimos 3 cucharadas de harina para enharinar bien toda esta mixtura y así se distribuya bien en todo el bizcocho. Integramos a la mezcla con suavidad y listo. Vaciamos la mezcla en nuestro molde. Y llevamos al horno a 180 grados Celsius y dejamos hornear por 1 hora. Antes de llevar a hornear su bizcocho, recuerden que su horno debe haber estado precalentando previamente por al menos 15 minutos. Y luego de hornear por 1 hora, ya tenemos nuestro bizcocho listo. Recuerden que este periodo de tiempo puede variar un poco, así que lo ideal es ir probando con un probador a partir de los 45 minutos, no antes. Cuando veamos que el probador salga limpio, sabremos que nuestro bizcocho está listo. Ahora esperamos que enfríe para desmoldar. Como ven, nos ha quedado doradito y riquísimo. Si desean lo pueden partir y servir así tal cual, pues está precioso y apetecible. O si gustan, pueden decorarlo como yo lo voy a hacer a continuación. Vamos a preparar un glaseado real. En un recipiente colocamos 400 gramos de azúcar en polvo o impalpable, jugo de un limón y 45 mililitros de agua.
Esta cantidad es un poco relativa. Puede que necesitemos unas gotas más o unas gotas menos. Nosotras ya conocemos nuestra medida, pero como referencia, el glaseado debe quedar bien integrado, bastante espeso y debe sentirse difícil de mover. Tiene que tener esta textura porque el glaseado se va a seguir esparciendo por varios minutos lentamente. La espesura parece engañosa al inicio, pero les aseguro que este glaseado va a cubrir su bizcocho de forma maravillosa. Si lo hacen más líquido, el glaseado se va a esparcir a mayor velocidad y se va a acumular en la base del bizcocho, y también les va a quedar bastante transparente. Personalmente, a nosotras nos gusta que el glaseado se vea denso, como una gruesa y suave manta de nieve. También es importante decorar rápidamente para que la decoración se adhiera bien al glaseado. Y listo, ya tenemos decorado nuestro maravilloso bizcocho navideño. Precioso, exquisito y súper delicioso. Ideal para compartir y obsequiar a sus seres queridos. Y una vez que el glaseado se haya oreado muy bien, les vamos a mostrar cómo se ve por dentro. Véanlo ustedes, llenito de frutas, llenito de sabor. Sacamos otra porción y vean qué delicia. Precioso, exquisito y extremadamente delicioso. El postre perfecto para disfrutar en estas fiestas navideñas. Esperamos que lo disfruten muchísimo. Hay una fiesta que es especial. Es la fiesta en el pesebre. Todos venimos alegres a adorar a nuestro Salvador. Espero que les haya gustado esta receta navideña, recordándoles que nos pueden seguir en nuestras redes sociales y para Fiesta en el Pesebre esto fue la receta del día. Ven a vivir contaminando con Jesús la fiesta en el pesebre.